Ivbi Ẹdo ne wa hirhe, ivbi Ẹdo ne vbe uzọmọ. Wa hia, wa bẹghe ne ẹghẹ khare, ọmwaikọmwa ne ọ dekun video na, ọmwaikọmwa ne ọ rhirhi miẹn ọẹn, ne ọ lahọ, wa gha re ne a ya wewe, ne ọ sẹ eke ne ivbi Ẹdo ke ivbi Ẹdo hia fẹẹrẹ ghi ye nẹ, ne ọ sẹ ehia obọ. A ya wewe na, ọna ẹre ne ọ kan ne ima ka mu ladian vbe ogha ghi ima nọkpa vbe ẹdẹ eso ne ọ lae, ne ọ kan avbe okuo ọgbalegbe iyoko ne a tie soldiers, iran suẹn gha viọ emwa nẹ nian ne a la otu na. Ẹre ọ ye ima ladian do khama ivbi Ẹdo ke ivbi Ẹdo ne ọ ghi ho ne ọ deba otu na, otu ọgbalegbe iyoko na ne a tie soldier. U gha bẹghe enọmba ne ọ rre video na, enọmba ni, u ghi tiele enọmba ni rre, ra isinmwi ọghe ima, ra office ima, u gha vbe bẹghe ẹre vbe aro ke ọta na ne u na ghe mwẹ na nian, ne uwa gualọ odẹ gha dee, ne uwa do gbẹn ni ye otọ. Ọghe ọhẹ ẹre nọ, a i ye igho ya ruẹ, a i ye igho lahọ, ọghe ọhẹ ẹre ima ruẹ ẹre. Avbe etima eso ni rre ẹvbo ebo ne ọ vbe deba otu ọgbalegbe iyoko vbe ẹvbo ebo vbe odọ, ẹre ọmọ na so wẹ ne a ya wewe. Ẹmwata ẹre nọ wẹẹ ne osisi gue ẹre ọ mwẹ ẹtin. U gha bẹghe wẹẹ ma ni ivbi Ẹdo ni bun, ma rẹn kakabọ rre otu na. Ẹghẹ ikẹghẹ ne a miẹn wẹẹ iran viọ emwa vbọ, iran ghi wẹ hunhunhunhun, kevbe ne ọ sunu, ọ vbe la nẹ. U gha vbe ghẹ ẹre vbe ghe iyeke, emwa ne ọ re wa re winna zeki vbe otu na, ivbi Ẹdo ni bun ma i rrọọ. Ẹre ọ ye ima ladian ne ima do ya ọna rhie igie ọdu ne ivbi Ẹdo ke ivbi Ẹdo ne ọ ghi ho ne ọ deba otu ọgbalegbe iyoko na, rhunmwuda wẹẹ a ma rẹn vbe ẹdẹ biẹ, ọ khẹke ne ima gha mwẹ emwa vbe uwu ẹbu na, ne ọ vbe ya kha ekha ne ima, ra ne ọ vbe ya zẹ enu ne ima vbe ẹdẹ ọba, a ma rẹn vbene akhuẹ a biẹ. Ne uwa lahọ, ọmwaikọmwa ne ọ ghi ho ne ọ deba, u ghi tiele enọmba ne u bẹghe na rre nọ, 08055857141, ne uwa levba tie rre. Avbe etima ne ọ mobọ ye ẹmwẹ na, iran vbe yan rẹn sẹrriọ si agbada vbe unu, kha wẹẹ, a gha miẹn wẹẹ ọ vbe sẹ ẹghẹ ne iran khian ya ru ne iran tie screening vbọ, iran gha rhie igho vbe gie dọmwadẹ ọghẹe, ne a miẹn wẹẹ ne iran ya la okotọ gha rrie eke ne iran na vbe ya ruẹ, kevbe wẹẹ ne ọkpa ghi vbe gbe ifọna vbe uwu iran na, eke ne iran na ya ma iran iwegbe ne iran tie training, iran gha vbe mu egbe vbe ye uwa hẹ, wa rẹn emwi ne a yọ ni ya kha nian, ne uwa lahọ, wa rẹn gie ikhuo mu Ẹdo, ne uwa ghẹ mianmian wẹẹ ọ mwẹ iyeke, ẹre ọ mwẹ ẹtin, ẹhẹn, ẹre ọ ye ima ladian, ọmwaikọmwa ne ọ ho ne ọ deba, ne ima ka ya mu wewe vbe ẹdẹ eso ne ọ lae, emwa ni bun rrọọ ne ọ re tie, ni bun vbe rre nẹ, do gbẹn ni ye otọ. Ẹhẹn, ọ khẹke ne a miẹn wẹẹ ma ni ivbi Ẹdo ne ima bun vbe otu na. Wa miẹn wẹẹ avbe etima, avbe ivbi igaba vbe obọ nọkpa vbe odọ nii, egbe ẹghẹ na wa rre ne iran ya viọ emwa, iran wa viọ emwa ne ọ rẹn emwi kevbe ne ọ ma rẹn emwi, ne ọ khẹke kevbe ne ọ ma khẹke, iran ghi viọ ehia lahọ. A i ke gua ẹre yo, gua ẹre rre, ẹmwẹ ne a miẹn wẹẹ ne ni bun vbọ ghẹ sẹ odukhunmwu vbe otu na. Ẹ nọ, ne ima ne ivbi Ẹdo, ima ladian, ọ wẹẹ oyaya, ẹre a ya sinmwi ẹvbo ọmwa ne a hia ke odẹ ke odẹ ne a gha dee, ne a do gbẹn ni ye otọ. Erriọ nọ, ọ na re video ne ọ miẹn ọẹn, ọ ghi khama ne ọ ma he miẹn ọẹn, ne ọ vbe họn, ne ọ khama ne ọ ma họn nọ. U gha mwẹ ọẹn ra u gha bẹghe ẹre, gha re sẹ emwa ni ka obọ, wa gie ẹre vẹ wa, wa hia wẹ ẹse. Ẹghẹ kẹghẹ ne a miẹn wẹẹ egbe iwinna ke iwinna rrọọ ne ọ rhirhi ladian vbenian, ya sẹ egbe ọghe avbe olakpa ọghe police, ya sẹ egbe ọghe immigration, ya sẹ egbe ọghe ne ọ rhirhi a khin, ẹghẹ kẹghẹ ne ọ ya ladian, ma gha ladian vbenian, do gha gu ivbi Ẹdo guan, ne a miẹn wẹ ma ne ivbi Ẹdo, I ma i kpaegbe vbe uwu avbiẹ ne ima ye, ẹghẹ sẹ nẹ, I ma ya kpaegbe vbe uwu avbiẹ ni. Enọ, wa hia ru ẹse. Eni mwẹ ọre Okpia Ọba Ẹsẹmwẹre, Marshal ne ovbi ekhọe ya otọ, ne ọ dia nọkhua ne ọ si ẹmwẹ iruẹmwi kevbe eta vbe ugha na ne a tie ẹre Voice of Benin TV. Wa hia ru ẹse, ọ ma, ẹdẹkẹre. Ọ ra do otọ ra ne ẹmwẹ ọke, ne ẹmwẹ ọgboghodo, ne ẹzọ ẹye kevbe ne ọlọghọmwa ẹye. Ẹhẹn nian, wẹ bu ima gha die Ughọrọn Investment Limited ne u do do otọ vbe obọ ima. Otọ ne u rhirhi dẹ vbe Ughọrọn Investment Limited, ehia mwẹ survey plan kevbe C of O. Ghẹ si osi wẹ u do otọ wẹ otọ ne u dẹ ni wẹ a gha miẹn ruẹn ẹre, ra a gha mu ẹre gha rriọ vbe ẹo. U gha dẹ vbe obọ ima, vbene u dọe ni, eni ruẹn a khian ya wẹ C of O kevbe survey plan yọ. Ọ gha khọn ne u gha de vbe ukpo iye eva ne ọ de nọ 40 years, otọ ni ọ ye rre evba, I khian te la rọ. E Royal Estate kevbe e Villa, Lagos kevbe Abuja Standard, ẹre ima mu gha die Ẹdo. Ogietẹ ẹre ne ọ ghi sẹ vbọ re wẹ, ọgua ọlakpa ne a tie police station, asọn gha bọ ẹre ye evba nẹ. Ma bẹghe wẹ avbe team ni rre ẹvbo ebo ni te mu ohan wẹ iran gha bọ owa vbe edian, owa ne iran bọ ohan khian gi iran ivbi ọre. Rhunmwuda ne avbe ikpata avbe izigan ghẹ do khian ubalẹghẹ ne ọ zẹba ne igho ọba ye iran ru. Vbe Villa kevbe e Royal Estate, a wa be ne ya wa nẹ, rhunmwuda e police station ne a ghi ya mu ye estate ima ni. Ọ gha ye nian, e Villa kevbe e Royal Estate, ọ do gha re estate ne okaro vbe otọ Ẹdo ne ọ mwẹ e police station ọghe obọ ẹre. Ghe tie ẹre ba 500 kVA transformer na, ne a kha ya si ukpa la evba, ẹ i miẹn emwi ne a tie ẹre low current evba hiehie. Wẹ ghi rhulẹ gha dee nian, ne u do dọghuẹ, a ghi ke miẹn wẹ a kpẹ gogo wẹ ọ fo nẹ. Ma bẹghe wẹ emwi esi ẹre na khin. Bu ima gha die Ughọrọn Investment ne u do dẹ otọ ne ọ fuegbe. Adeghẹ u ho ne u dẹ ra ọta rrọọ ne u ho ne u nọ, ẹhẹn nian, wẹ ghi tiele uwaya ne ọ rre ototọ na rre. Ughọrọn Investment Nigeria Limited, ma ma ru emwi ne ọ ma gba dẹ.